Selam Azamат. Ama Şamiliz bulduk. Azamат. Qarang. Men shu ketdim qortmini yo'l. Yo'q albatta. Sizning hali eskavator vaqtingizni hali Şamiliz bulduk. Men shu ketdim shiklanaman. Nima? Birey nima bo'ldimi? Әлі троллейбуста келемін. Қаршымда қап-қара, зор көзлі, қап-қара сәслі бір ұлы отыра. Мен оға көз қысам. Ол меңа тұрып орын бере. İnanamam değil mi? Өте кел. Мен тыңлайым. Эш шунда, доктор. Меңа военкомат үшін рентгенда түшірілген көрәт керек еді. Проблема yok. Аңлайсызмы? Меңа ғадәти булмаган хүрәт булган иде. Военкомат үшін. Аңлайсызмы? Yaxşı. Haylaq. Яурынға маймыл ұлтыртып мүмкін. Иә. Артқы планда еңбек, пальмалар, пирамидалар. Мен кетейін, ақыры. Әлбетте. Киоскка төшкәндән һуң мин үземнең 30 яшьлегемне үткәрергә дусларыма юнәлдем. Без яхшы гына ултырдык һәм кисте әдәпле генә драм театрда үткәрергә булдык. Без фаяның тәҙрәһен ваткансы безне озак кына театрга индермәнеләр. Һуңынан спектакль карай башланык. Тик 20 минуттан безне театр залыннан ук милиция наряды алып китте. Иптәш Сәгитов, театрга исерек кыяфәт менән инергә тырышканыгызны таныйсызмы? Әлбәттә таныйм. Айык бас менән театрга барга мен бер касанда басыма инмәктәйне. Аңлашылды. Selam Almaz. Selam Selime. Хәлдәр нисек? Бuna imtixanга hazırlanam. Афарин. Selime, нигә һинең кулың бинтланган? Мин кисә паркта усымдан тумыртканы ашаткайным. Алло? Алло? Хамағат. Һеҙҙә ҡышҡы резиналар күпме тора ул? Күпме? Рәхмәт. Һаулығыҙ. Шамилович Булдович, нимәгә һеҙгә 2 комплект кышкы резина? Һеҙ бит үткән аҙаларны алғайнығыҙ. Менің ҡатын права алып үҙе йөрөй башлағандан бирле. Оның яңы шуба тураһындағы талаптарына ҡасан миңә яңы ҡышҡы резина алып бирәһең тигән өҫтәлде. Шина, снежинка шипованная. Һаумыгыҙ, доктор. Һаумыгыҙ, ултырығыҙ. Рәхмәт. Доктор, минең анализдарымның һөҙөмтәһе нисек?
Гомумән әйткәндә, һөҙөмтәләр насар түгел. Aha. Доктор, миңа тағыла күпме яшәргә торып калды? Мин һеҙгә нимә? Кәкүк мәллә? Гражданка Вахитова. Әйтегеҙ әле, тик дөрөҫөн генә. Беҙ һеҙҙең ирегеҙгә штраф һалабыҙмы, юҡмы, шунан тора. Һеҙгә аңлашылдымы? Эйе, аңлашылды. Дөрөҫөн генә әйтегеҙ. Һеҙҙең ирегеҙ көмөшкә ҡайнатамы? Юҡ, ҡайнатмай. Һеҙ төплө әйтәһегеҙме? Әлбиттә төплө. Ул уны ҡайнатып тормай, ул уны сей килеш эсә. Аңлашылды. Күҙ алдына килтерәм бе? Бөгөн иртән уянуым булды. Иң беренсе булып, я Ходай, мин имтиханға һуңлайым тигән уй килде. Әйтерһең мин институттың 3-нче курсында укыйм. Шуға мин шул тиклем ҡайғырҙым. Була торган хәл, Шамил Ижболдович. Һуңынан тирә-яҡҡа ҡараһам, бер ниндәй ҙә сессия булмаған. Эшкә барырға кәрәк икәнлеген аңланым. Һәм мин тағы ла нығыраҡ борсолдом. Ирегеҙ дауаханала тағы ла бер-ике аҙна ятып торһон әле. Яҡшы. Уға абсолют тыныслыҡ һәм тик ыңғай эмоциялар кәрәк. Аңлашылды. Мин тынысландыра торған дару яҙып бирәм. Уға был даруҙы ҡасан бирергә кәрәк булыр икән? Уға бер ҡасанда. Был таблеткаларҙы һеҙгә эсергә кәрәк. Не?